Gardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta. Drugs ke chopen hormu hortar ka chong huwer amunit aphan ratatum kenepon long. Bukajan police station ke parlo hanjang lang so along pinini phai cruiser ke parni adap apor sarihojana hithi along bike ka silam akulat topos sarkar geres along kibikok abai inut udhap devnath bike kang huponji aphan kabor ipon bom aporahut ratatum nebdun long cheklu bang sojok bukajan police satum aphan birta pc aron ateng pen bukajan police arideng hodai dunsi do ana saya musitami police atum ke barideng pongsi hemkang sak thapon thotlu kaching nang chek abang phu malu devnath asupo udhap devnath artaning kan inkoratrok lapen arong amen sarihajan purana pukalia sorpusi tang thekpon bukajan pen sarkurube Karbi Anglong news rong arak jutang adorbar asong pen longsing rong hangaphan karchodam non het jong kedam tang pai pai chikloni phai kep arni west Karbi Anglong hamret rong chingdon rong hang arong along kedu longsing rong hangaphan rong hang rong bong rong arak pen richuaman kapakhi ponji aphan arnam pharo pen kangwai pon atengsi richo abanta paledamlu bangso hut lapu longsing rong hang sitami banta dengpondu son si pini puthot pai pai chikloni phai cruiser kep arni rong arak jutang ador barmati thi hekpen raja songatum pen longsing rong hangaphan man kedu Karbi apoho pen karcho pedodamlu Karchopon amailong maiphu rupson rong hang lapen alangli tum klem rapet dam rapet atum sitami chitong dun pen halapu non Karbi richo arnam ki khidun je abang phu long sing rong hang pen chingki che than sitami pedopondu Prangsi Kadom Karbi Anglong news kelang kote tuman phanta nalo pini tum adak roharambong rongarak jutang dorbar pen ladak non ke thidunji Karbi richo ahem nang ko humri nang ko kalam thibang la pulo ini tum rong haromong rong rak jutang dorbar pen ini tum adak rong rak lang chirap chitu dunbo lasi non ke thidunji Karbi richo non banta bahut dengat pen koson kupi ma komantusi rakom ichoji ma pulaso afar mase pini ini tum hoi panang ka humri pen itum laso rong rak jutang dorbar asong long bani liga presiden lo nilimen rupson rong ha Rangsina college salong degree angdeng kache thapdun long leya tumaphan amen thapon tanglu Nijang Karbi Anglong arlo dong kamukam rong stopia long kedo Rangsina college salong degree angdeng along bang pharoke thomso se kacharli atum amen aphan kache thapdun long leya atum anaphan pinipen amen ke thapon pangcheng pon tanglu Pinpur damme Nijang Karbi Anglong ke government college buke kompik lang pule jongdam deta hingnuni Government college ke kom ajoini ke dok ki song atum ki private college along ke admission ke endun un e ajo government college mate Rangsina college aphansi ke ongdung atum ki ani chethe ponlu Lapen Rangsina college along ke damtang arni ke penang ana phansi admission tami piponlu bon tami admission ke en long lilang atum si aphai ke ong munak ajok ke damtang pai pai ni phai krei hini arni mai pedu ponlu bang so mai ke dupon ahut ke sma phu Samson teron pen Kado kabe aphan anta admission ki pilong thaiji aphan lamchak chipi ponlu hula bangso arni maike padopon ahut Samson teron pen lamchak ki pipon ke nili Assam education minister along chetong dampen chingki chingwai dampu nangli ni phai krener kep arni ke birta long pupu alamchak ateng pen alangli paplenglu langdam lo te ke damtang ni phai khre hini arni degree angdeng ke charli ari soe jang lapen api apo lapen thanbang atum angnu mai ke do hut kache chak alama teng pensi kache kok lo pule jongdam deta milu athima alangli ke klem ke dampon alama teng pen pherang ke aphan ang ton pen nangka pachini donthu alam thea bangle arjuponek sina dongka mukam pen promise terang Karbi Anglong news तीन से तमे बस student तुम समे conscious pen के दो ये फांसी ने तुम चुनूरी लो लामा इसे point सोनिया points बंगे ला हेलो अनिंकन वांग ला पुसोन इतुम बांग को बताई कौन सी मिनिस्टर फान का चिंकी दाम का चुनिंगरी दाम वेर पो अपोसी पातुम ये बांग के नीली तुम फान मिनिट थोंके बांग अपोर्डंग चिपी सिनंग चिंकी लो ला पेन तुम दांग सिना कॉलेज तुम जॉइनी पे नीली तुम पे आदा किसुमान किसु अलाम फान दुन सी पचिनी दुन जे ला दाक प्रॉब्लम्स बांग के ला हेलो दाक बिल्डिंग अवे दाक लो के थानी फान क्लासरूम दौर दे lapen lada ki juna lang si tame ke tangre la puson si do lapen la so di malong teacher si tame ke kom do non tame students bang pe bat piglo sta teacher bang se avidat to ke thana bang un e lasi atumi ha jong education minister ang la hai ka do ko belam than dun si non piniana bang ke ka do ko bela pupu bang government hian chingki si la
Rangsina College along building se tame baka kaprek infrastructure tame ladak pip nang pipo po bangke education minister masih alang li telefonik kacing ki pen si Rangsina College principal pantubi pachini dak laso pachini data pi bangke alang li aku puthulo bang pharo ke thom dake jangji det prote ante bang pharo sibe jang si jangchot pulotangte jang der lute milo ta jangji det prote bang pharo ni pilok lempo besi amasi ni li chuning ri dun thulo Rangsina College long jang si jangji det protangte Kopili College pen Samson Singh College ke venture setame hala daga bangke ke dona students ke jangji tuman hadak khap dam thu pen government tum pelanang litum la BPL sumara tum phan an ke ake joy pen admission nang tum pele NP dan pura alang li kroi pe milo la pen la so kachi nili phan kachi chak dona teng pen alang li stame logelok telepon pen si iltum Karbi Anglong man ke du CM tuliram rong hanga ke hai phan phone pen chingki si la jong si Rangsina College long jangji det lo pulotangte Kopli College long admission ke endam dia sumar phan an ke council tum pen nang letum admission bang ke ake joy pen NP du nai polam tesi alang li phone pen chaching ki papedo la so phi pen bang ke da ke dona students tum phan stame hala Rangsina College principal phan education EM na sorry minister ga chingkia teng pen alang li stame tumi student phan dulo la si pini bang ke la dak Rangsina College long offline admission bang ke cheng pon ini bang bana price Longri kre hini sar habe amai abitong atumpen aduya hoy longri kre hini kachi humri dam. Pai ni phai kre sirkep arni ada por phai sirkep apor malom Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland aduya hoy Lahorijan along ke somtang along e along. Aseng kanbang ason thak si peneng le thota Karbi richo barim pho along e athiki rongkhang richo barim jinthong richo barim amri richo barim nilip nihang richo barim lapen Lahorijan rongka chokim cheng rongasar atuma phan panong si banta bohot hormai horthai tangka mahapen karchuasai klemponlu sonsi sarmian singh teron Meipu, Hemari Ingleng, Kongchonbang, Longsing Tokbi, Bidisar, Jogendro Ingleng, Parmanbang Phulapen, Harsing Teron, Alangli Tumpen, Kethanpon Atenki, Longri Krehini, Aduya Hoido Analongta, Humri Dambom Pusi, Pachinipon. Adun Thuladak, Lahorijan along nang Humri Lolapen, Morning Adablaki, Kohoramate Golaghat Nogau, Aduya Hoyalongsi, Humri Dam Thuji Pusi, Alangli Tumpen, Pachinipon. Bukajan Pen Sarkurubi, Karbi Anglong News. Kapan non ini teman himban pini tewang ke long itu ini sarap ya Meipu dan Singteron alang di habe kapan diri bangke Hemari Ingleng Kongchun bang kapan diri tu bedi sar ke Longsing Tokbi lula ke nogre habe kong kapan diri tu long itu ini member lo Jogendro Ingleng habe kapan diri tu ko long itu ini member lo serong thong member lo Harsing Teron habe ladil tum pini bang kosi wang lo kasinil tum anu sikan tumi bang ke utungaji ani siapa bang sabuda lo pini bang ada Lahorian lo kenapa ini semua kohora paniwara sam kohora pendil to han la council so itu kita ke bang ke ini tum kita pilo kalau sar kohora tentu taru nangga polo la pentedam gorang ini tum doktor pilo mahang ini kata सबसे नजरा पड़े ऐसी नॉलेज तुम बहुत ही कुछ सा हम तुम नॉन कोना बाग सांग या दिन गला तुमसे किचु भी ना कुछ किसी बोलो लगे itu के ini umumnya के चीज़ है लेता जो रेंज से दबांगा ला तुम कुछ किसी ला तुम नहीं कर असली तुम नहीं कर कटो को ये बांग ला जरा पितुर में कागम पिलो ला पेनांग तुम खाना तुम नहीं तुम कागम किसी नहीं तुम